Mizo Hnam zai le Thlavang Hauhna ziak tu si Lalsiamthanga he thu ziak tu si Lalsiamthanga kum sang zakwa somnga pariat kan lei thu ma pianga apa chu ka vela ni zirna lama chon MA English azawa government champhai college sa lecture na thokani ama hi thu le hla thiam takani a sap tonga thiam hle bok Mizo hla tha le moi tak tak engamo za chu sap toina let linga sap thu le hla pom Mizo ro let ling nungal bok tuna hen champhai an chung koin an cheng me kani Mizo Hnam zai le Thlavang Hauhna kan Hnam literature ti changtlun tumna konga tan kan lan sa ta hle mai hiltin kiltang kan ruta kini ai chang ka ma sa thu le hla ruwa dar thalanga manga thlir fe tumna potui zol chong kan the chok ta nual mai a hlunna le huang dik zonna lam kan ti to china hian poi kan soi to hi lo mo ka ti deuh thin literature ti tong kam om je hrel fe du wang trim trim le a tong kam Mizo tong a cher cho du wangin ngai dan le ne hre dan a chok nual to a thu le hla Mizo jing chon om taksiam ki mo khol ring khan literature chu thu eng po mi ring nun ne na in lai chin na nei hun rei tak chung hlut na nei tur moi taka je kan ni tina hril fi a tu nai mai khan doctor lal tuang le na khiang te chuan literature chu mi ring ril ru le ngai tu na lung len zong le ve zong om je kum hlun nei tur moi taka thu je khi ni ti in siam ki mara bi tu karon chei nu ma hun rei tak chung hlut na nei tur ti kha om je kum hlun nei tur ti na ron nem nge pui boka kan soi za tur huang tak soi na tong kam ziak ti kha thu ziak ti na ron tui ni boka an thil lung tar mi tain mil chi ani lo vek po in faina pa tar mi taro chung ni the nge yang dar chhona po in literature kan ti fet taka soi chuan tong thu le hla soi chu azia ka ziak nge om chin chu mai po ni lovin mi ring nun na ril ru le thin lung lam ngai tu na thlenga ti dang lam thei ni ang ti na hril fi a zia ka da ti chu an lunga la rual tlang zel ani rang lu then khat seminar le lecture ilova thu soi po in zia ka da ti ram ri an kan ngam mek lo ni na lang hril fi na chuak mu sa pai thlang ngam lo wang ni tak mo digri mu na na huang chung zir tak tak ho le ma ni tuina wang hriat fi tum chui ho te thin lung lama fi chi abstract idea ni wangin sabjing an mi thiam tem hril fi na po hei hi dikani te pom tla the hril fi na om thei mek lo chu wangin mi tui mon hril fi na jam chu adik lo lo ti top po him big lo wani amai ro chu ani phung chok then the tong kam man te le ro apoi thui thei le ang chu wang chuan kan Hnam literature zir fi tum ten kan ji chon tak hril fi na chaw khadar thalang kan man chuan kan thu le hla peng poi mo tak man lai zai le hla nam zai kan ti te nam zai le hla ji na man ro manga da thatani ni lo wangin sira kan nol don ni na lang hril fi tum tu ten hril fi tum lai tak hi literature huap zaw jok po ni lo a fir jok the Queensland literature of power kong khatal mi hring thin lung soi hin theina nei lo ti kha ni he hi literature ta fir atak chu ni mi wangin khoila emoji chon ni le ni lo chu atak le tak lo te chu nam han rotling ani kher lo ti na ni chu ziak lo te phung ai chuan trong manga vor chu chu poi mo jok ina lang ta ni om je ti chiang turin hla pho chung changa lut bik taila eng thile moin hla pho turil ruwa soi ngin khan chu thil ton chu midang suang tu na thlir pui huna emo an ton ve che huna emo a thil lung che dan an hriat them pui thei nge ne tura soi chuangai ti na ni trong kam mai soi chuan alo ngai thla tu le zia ni hnu lo cher tu tan thri na ti jaw na satlia ni nga laro tham hanga thiam taka vor chu ero chon thilunga wadenga nga asuang tu na chu pho tu thinlung khoi tu thil le a khoi dan trom pui tu ma thlok ve langa a pho tu thinlung na fan ram po chu thlok khum ma na hei tak hi ni la pho thiam te midang ai o thu soi tu min an ve an soi chu thiam si lo soi sak tu an nin na lai tak chu ni dam hawa lung leng nan khole che vela thing anom phung pangai om han thlir khan zun phur thing tin pa le khotlang li le tin a pho chuaka avor dana that ema wangin midang lung leng ve bok te thinlung hor hi nga chuta zet chon ani ta bi kan ta lo lung leng ve piang te ta an hla lo ni ta ni indu ton tak in nei thar te ta ni ro chuan
limzai vor thing tin par le khutlang siu siu ni mai donin alang kan lung len pui che ti emo kan lo ma chu ti emo thu ke ngam thing thin lung azuan lu dan le alo dong tu mi sing na ma du zong trong kam aron vor cho dan tak mai cho pawimawh lai ni chu wang chuan zia theinam han ro manga chin che chin chau kan nam literature khong khung tum tu te hian ramri omreng reng lo ramri khman tum ni na lang hial mai ziak le chher thiam lo hla pho thiam sin hla pho ta a hla pho chu thloka chau om khiau mai a hla chu zia chu sak tumina ma thunin ma chon taran mai le tu thloka zong e literature chu oma nang zia chu tum tu thloka chun om hau lo i zia chu che khana om nai te pung le kania i zia chu mi dang ria ta han cher chu ai chuan a pho tu ngena cham chu zat zat chu alangai nom zo kanga atak zok bokang i zia na lekha pon chu ti bo ma la ama dam chung chu na la chu bo chuang lowang hei takhim zo nam zai le hladin mun chu ni zia na man ro kan nei thlenga kan pi le pu te thlu ka om literature peng pakha chu lekha bu kan son ta a kan son ma khan literature ni lo chuang lo ni lo nekin literature kan ho sak na bera ni ri tun thlen kan la zong zong ti thei deuh thor hring tu hi ni a he thu dik soi bo tum tu chon nam poi khoi nge yang kut pui kan ur khuang ro chiar hian e chapui ro lo na tul ngai lo ti hian nge thin lung hor hing na sa a lo wal le ha zo nu in ti hian khuang ro ti trong kam hi jek na chang kan riat no piang em ni la ro tha kan chom heti mai soi sen lo hi tam tak ko oma saping Greek le Latin vel ti dan en ton te khera na sa taka be an pho chu hla te ai thin lung hor na sa thei champo nuam jok la pho thiam kher lo po ru la pho ve zung zung thei na khopa la ro thapai tum lui wang pon ni lo an nun ra pitin la emo zai mo kan ti tak lo luang cho kan nam zai le la te kan literature pon kan nol mai chuan nam dang nui kan ti za ang a kan soilan to seminar paper a bok khan dar chona po in Mizo literature chu hla thu om ti ila asualem em lawang lo ti zan hi siam ki makhol ring po in he nam zaya laro thamhan ro manga hla pho thiam ro wa kha hla phu Mizo nampa father of Mizo poetry din huna hlang kai ve tho bok he thili ke chun ka ve ni hlei nem si thuam loya Mizo thu le hla kan u kan lo ti thin po in kan hla hlui te reng reng la hian min hi pan om thei to hek lo kan hla hlui te mawak sun chural de ta ni a antar thi don ni lo ti de to kha atar thi lo na kong sial tu ni thei tak mialin kan nam zai le hla liam pui tor chu ti hian tom dami han tum don chinang miang literature kan ti hi he le tang mi hring kan riat phau le mu pha thil eng beri na mu hring thin lung hon hinga chu thin lung hing chu la run thiam big ten midang en lo lau run ve thei nge na tura thin lung hing le no mi lam hring trong mang an vor chua danglam to lo tur chin chian ni atanga midang an trom thei tor ni phung big nei lo lang thin hi ni zonom thei rang rang te pakhat na doctor lat long le na khiang te te siam ki mukhol ring le dar chhon te literature ang hril fi dan khan soi te pahni na literature ti chang tlun ko tran kan lak dan han soi te pathum na literature hril fi na he hi dikani te pom tlan thailo chan han soi te palina he thu jek tuin namdang nui kan ti jang a ti chan han soi te pangana literature te phung dik chu enge soila entina pen han soi jaw te parukna silal siam than Mizo nam zai le hladin hun engtien nge soi pasari na la pho tu te midang ayo thu soi tun ni dan han soi te pariat na he thu jek tuin nam poi khoi nge yang ti chan han soi te pakuana silal siam thang literature hril fi dan kha han soi te